Паян Раҫҫей гвардийӗн кунӗ. Ведомство тулашӗнчи хурал вӗсен йышне кӗрекен чи пысӑк уйрӑмсенчен пӗри шутланать. Асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансем кунсерен 10 000 ытла вырӑн хӑрушсӑрлӑхне тимлеҫҫӗ. Кунта лавккасемпе шкулсем, хваттерсемпе ытти пурлӑх та кӗрет. Сценарипе килӗшӳллӗн ӳсӗр арҫын банкоматран укҫа илет, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ пулса тухмасть. Ҫилленнӗ ҫын хӑйне киревсӗр тытма пуҫлать. Хуралҫӑ ятарлӑ пускӑчпа усӑ курать. Ҫапла 3 минутран ведомство тулашӗнчи наряд ӗҫченӗсем вырӑна ҫитеҫҫӗ. Кун пекки вара час-часах пулать. Шупашкарта ҫеҫ кунне 304 та, канмалли кунсенче тата та ытларах. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра ҫитсе пулӑшу парасси питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакнашкал вӗрентӳсене кунта тӑрӑшакансем час-часах ирттереҫҫӗ. Вӗсенче хурал ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫ шайне ҫирӗплетеҫҫӗ, преступление хӑвӑрт уҫса пама хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхне пула ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫӗршер синкер ӗҫ пуласран сыхланма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев.